Evet, şu an kuvarsımızın üzerindeyiz. Şöyle göstereyim. Şu bölge göçtü. Evet. Etrafı kaktüs yapmış hep. Şu toprağın altı kuvars kristalleri dolu. İşte. Güzel malzemeler var, güzel kuvarslar var. Şimdilik videoyu kesiyorum. Taş çıkarmaya devam. Evet, bugünkü ganimet. İşte bunu yüklediğin zaman şey oluyor. Görüntü kalitesi düşüyor. Yani o iPhone'larda falan düşürmüyor galiba da. Bu Samsung'da falan Amerika şey yapıyor. Ambargo koyuyor resmen. İşte. Ha, bende Huawei var. O da güzel çekim yapıyor ya. Huawei güzel çekiyor da. O da şey değil. Paylaşımlarda gidiyor. Şimdi bunlar bir suya girince her şey ortaya çıkacak. Şuralarda falan. Yüzeylerinde. Bu çamur gördüklerinizin hepsi kristal kuvars. Şu parça da çok güzel. Kristaller bize doğru dik dik olduğu için tam anlaşılmıyor tabi. Yandan. İşte yer burası. Diken ya. Diken. Hala içerilerde kuvars var. Ama bu çok güzel çıkmış. Şarkımız. Yeter, öldürmemek Abi lazım. bunu var ya. İşte Saddam'ın füzeleri burada. Bozan kristaller çok güzel ya. Çok güzel. Evet. Güzel bir kuvars. Efsane parçalardan biri. Dayanamadım. Yıkamadan dayanamadım. Kendi yayla suyuyla yıkanıyor. Büyünsün, besleyelim. Kendi yayla suyuyla yıkayalım abi. Oh. Ya, nasıl temizlenir yeterince? Şöyle. Dikenler. Bu da dikenler. Hadi önüne bakalım. Ah, yüreğimi yakma benim. Yüreğimi yakma.